reka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza. Ikaze muri aya makuru. Uyu munsi turi kuwa kabiri, ni tariki 20 Gicurasi muri uyu mwaka w'2025. Ikaze muri aya makuru agiye kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri aya makuru turababwira ko muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi imirwano yaramutse mujyi wa Uvira, abantu bakaba bamaze kuyirasirwamo bagapfa. Ikindi tubabwira nuko hari imihanda yamaze gufungwa angaha muri uyu mujyi wa Uvira. Ni ibintu rero bikomeje kuba bibi cyane, dore ko n'abantu bakomeje guhunga ari benshi berekeza mu mujyi wa Uvira. Ibi turaza kubyinjiramo muri aya makuru. Turaza kandi kubabwira ko isi yose yakangaranye kubera u Rwanda. No kubera iki? U Rwanda rwamaze kumurika intwaro zirimo imbunda ziremereye. Izi ntwaro kandi cyanabaye intandaro yo gukangarana kw'ibihugu bitari bikeya nuko zikorerwa mu Rwanda. Ibi nabyo turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turaza kandi birumvikana kunyarukira muri Kivu y'Amajyaruguru mu mujyi wa Goma. Inzego z'umutekano mu ijoro ryakeye bakaba bafashe ibyihebe. Biravugwa ko hari abari bahawe ubutumwa na Perezida Tshisekedi kugira ngo baze guhiga ndetse bakureho cyangwa se bice bamwe mu bayobozi ba AFC M23. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turaza kandi muri aya makuru kubabwira ko umuriro watse hagati y'igihugu cya Kenya na Tanzania barapfiki. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Ku mugoroba watambutse Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abayobozi batandukanye mu ngabo z'iki gihugu bakoze inama. Iyi nama ngo akaba ari yo kwitegura gutera no kugaba ibitero ku birindiro by'abarwanyi ba M23. Muri iyi nama biravuga ko harimo n'umwe mu basirikare bo mu gihugu cy'Ububiligi. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Hanyuma kandi turaza no kugaruka ku bitero bikomeje kugabwa mu Rugezi. Byose ni muri aya makuru. Icyo ngusema ni kimwe, ni ugutera agatebe ukantiza umwanya ubundi ugakurikira aya makuru. Niba wageze hano tayari, nyemerera uterekeho like yawe. Niba kandi utari wakora subscribe cyangwa se ari bwo bwa mbere ugeze hano ku Ibendera TV, nyemerera uterekeho subscribe yawe. Nitwa Mukada. Mu gihe kandi ubwo uterekeho subscribe yawe, uke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera bakita sinye dora notification, ugakozeho amakuru agera hano ku Ibendera TV tuyakohererezaho kugira ngo utakaze umwanya ujya kuyashakisha. Mwese rero aho muherereye mu bice bitandukanye, yaba bari mu Rwanda, yaba ari muri Kayonza, yaba bari muri Burera, yaba ari muri Gicumbi, yaba ari muri Rubavu, yaba ari muri Karongi, mwese tubahaye ikaze. Abaherereye mu bihugu bitandukanye bya Afurika, Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Masisi, mwese tubahaye ikaze. Hari abadukurikira baherereye mu gihugu cy'Ubugande, ngo baheruka kudutera yambo muri iyi minsi, sinzi ko byagenze, ariko mwese abaherereye mu bihugu bitandukanye bya Afurika tubahaye ikaze. Niko kandi duhaye ikaze abaherereye mu bihugu bya kure, yo mu Bubiligi, mu Buholandi, mu Bufaransa, mu Bwongereza no mu Bushinwa, mwese ikaze muri aya makuru tugiye kuza mu kanya twinjiramo ku buryo burambuye. Yes, nongeye kubaha ikaze mwese aho umuherereye hano ku Ibendera TV. Ni munyemerere aya makuru tuyahere muri Kivu y'Amajyepfo mujyi wa Uvira. Abadukurikiye hano ku Ibendera TV ngira ngo murabibona neza.
umujyi wa Uvira imwe mu mihanda imwe n'imwe yamaze gufungwa nyuma yuko hakomeje kugenda hapfira abantu batari bakeya. Aha rero hitwa Kavimvira uyu muhanda wafunzwe, ahandi hafunzwe ni kuri uyu muhanda witwa route nimero 5, route nationale nimero 5. uyu muhanda urimo umuhanda mutoya werekeza mu gihugu cy'u Burundi, hakaba n'undi muhanda uzamuka mu bice bya ruguru. Iyi mihanda yose rero ikaba yamaze gufungwa. Gufungwa kw'iyi mihanda mbere yo kugira ngo nkugereho neza, reka tubanze tugaruke ku bijyanye n'ibitero n'ubundi cyase amasasu yarasiwe mu mujyi wa Uvira muri iki gitondo, hanyuma kandi abantu batari bakeya bakaba abahatakarije ubuzima. Abantu bagera kuri 2 nibo bishwe barashwe mu mujyi wa Uvira, undi umwe arakomereka bikomeye cyane. Akaba ari amakuru atugeraho avuga ko ibi byabaye muri iri joro ritambutse kuri wa kabiri tariki 20 Gicurasi muri uyu mwaka, ubwo ngo abasivile 2 baraswaga n'abantu bitwaje intwaro, undi umwe bakamukomeretsa cyane. Abangaba rero barashe abaturage, biravugwa yuko ngo haba ari za Wazalendo. Ibi byabereye mu duce dutandukanye nk'akitwa Karumeli, akitwa Taratara, aha hose ni muri uyu mujyi wa Uvira. Ibi ngibi rero uko byaje kugenda, abaturage babibonye bavuga yuko ngo abantu bitwaje intwaro bishe barashe abasivile 2, undi umwe bakamukomeretsa bikabije. Akaba ngo hari igikorwa cyabereye Karumeli ndetse n'aha Taratara tumaze kubabwira. Abashinjwa aya mabi bakaba ari Wazalendo n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Ari amakuru aturuka mu baturage twagerageje kuvugisha abaherereye aha mu mujyi wa Uvira, by'umwihariko muri aka gace kitwa Karumeli ibingibi ngo byabereyemo. Uyu muturage rero yagize ati abashinjwa kuba ari nyirabayazana y'ibingibi ni Wazalendo n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Abishwe rero ngo ni abaturage bo mu bwoko bw'Abavira. Ku ruhande rw'uyu muturage yavuga yuko ngo uyu mujyi wa Uvira magingo yawe ukomeje kugarizwa bikomeye cyane. Uyu mujyi wa Uvira ngo ukomeje kugarizwa, dore ko ngo izi Wazalendo n'ubundi inyuma yo kurasaba abaturage n'ubundi ngo zahise zishyiraho bariyeri zikomeye cyane. Imihanda imwe n'imwe irafungwa, ni mu gihe ngo bafite amakuru yuko ngo haba hari bamwe mu barwanyi b'umutwe wa M23 bamaze gutangira cyangwa se bamaze kwinjira muri uyu mujyi wa Uvira. Bakaba rero bamaze gufunga imihanda imwe n'imwe. Birumvikana ngo muri iyi mihanda kugira ngo uhatambuke ni ibintu bigoranye cyane, ni ibintu bigoye, kubera yuko ngo urahagera bakagusaba ibisobanuro birenze iby'umuntu ugiye kwinjira mu ndege. Mu mpera z'iki cyumweru gishize nabwo Wazalendo bishe barashe umugabo wo mu bwoko bw'Abafurero witwa Kinyungu Sengifari cyangwa se Sangifari. Uyu we akaba ngo yararasiwe muri quartier ya Murongwe. Hagati aho ibindi bice byose bigenzurwa n'ingabo za leta ya Kongo na Wazalendo hamwe n'ingabo z'u Burundi bikunze kuberamo impfu z'impanuka nk'izi, kuvuga impfu zidafite aho zaturutse. Ntabwo ari umuntu warwaye ngo bamujyane kwa muganga birangire apfuye, ntabwo ari umuntu wakoze agisida wavuge ngo inzu yamuguyeho ibyo bitume apfa. Ni abantu rero nyine baza bakaraswa, hanyuma bamara kuraswa bagapfa. Hari nabo numvishe ngo barabatwara bakajya kubica. Ibintu rero bikomeje kugayika cyane aha ngaha.
hanyuma rero nyuma yuko ibi bibaye izi Wazalendo ngo zahise zifunga iyi imihanda ibiri itandukanye, twavuga yuko ari imihanda isa naho yinjira mu mujyi wa Uvira neza, nk'uyu muhanda utambikira kuri Ecole Primaire Kavimvira. Uyu wamaze gufungwa, akaba ari umuhanda twavuga yuko uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi, unyura munsi ya Sepake Kavimvira. Hakaba n'uyu muhanda nationali nimero 5 uturuka aruguringi rwose nk'uyu nguyu, unyura ngo ahitwa Petro Congo number 1. Abadukurikiye ngira ngo murimo kuhumva neza. Uyu rero uramanuka ukaza ugahura n'uyu nguyu uturuka kuri hoteli Muhungu uturuka mu gihugu cy'u Burundi. Uyu muhanda wamaze gufungwa, ahashyizwe bariyeri neza hafi ahangaha ya Atevederi ASBR, neza ahangaha hateretswe bariyeri kugira ngo unyura ahangaha mw'abantu mwe. Aha muri Kavimvira City kugira ngo uhanyure birimo gusaba ibyangombwa nk'umuntu ugiye kujya cyasubira mu ndege. Iyo hageze rero ngo bakagukeka, namwe murabyumva ibigomba kubaho, ntago ari ibintu by'u Rwanda. Undi muhanda rero wafunzwe n'uyu muhanda unyura kuri Bahati Bishe. Ukuvuga ngo uyu muhanda uturuka kuri Epwe ya Kavimvira, hanyuma ugakomeza ukazamuka hirya ahangaha utambika. Uyu nguyu unyura ahitwa Kavimvira ukerekeza hirya. Uyu muhanda rero nawo tayari tuvugana ubu ngubu wafunzwe. Arwanye ba Wazalendo ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC bakaba imihanda yose bayifunze, aho bavuga yuko ngo barimo gukora checking kubera yuko ngo hari amakuru bafite yuko haba hari abasirikare cyangwa se abarwanyi ba M23 baba abinjiye muri uyu mujyi. Uko rero situation yifashe indani muri uyu mujyi wa Uvira, cyo nababwira nuko abarwanyi b'umutwe wa M23 n'ubundi bari mu ntera ngufiya cyangwa se zitari ndende n'ubundi hafi y'uyu mujyi. Ikindi nababwira nuko muri uyu mujyi wa Uvira indani n'ubundi umutekano nago bifashe neza, kubera yuko biravugwa yuko abantu ngo bakomeje guhunga aberekeza i Burundi. Ikindi kandi nakubwira nka skandali cyangwa se ikibazo gikomeye kirimo kubera aha muri uyu mujyi wa Uvira nuko ngo abasore ubona ko bagikanyakanya cyangwa se bagitangiye gufata agatege, hanyuma n'abagabo batari basaza ngo barimo kugenda bafatwa bajomborwamo umwe noneho ngo bakabajyana nabo bakabaha intwaro bakinjira muri Wazalendo kugira ngo batangire kurwana ku rugamba n'ubundi leta ya Kongo irimo kurwanamo n'abarwanyi b'umutwe wa M23. Ngibyo rero mw'abantu mwe ibirimo kubera aha muri uyu mujyi wa Uvira ni ibintu bikomeye cyane, kubera yuko ndagira ngo nkubwire ko abaturage ubu bahungabanye, ubwoba ni bwose, umutekano ni mukeya. Baravuga batese biragenda gute? Abatari bakeya ngo barimo guhunga berekeza mu gihugu cy'u Burundi, ukibaza niba mu gihugu cy'undi rero naho bizagenda gute. Mbese ndagira ngo nkubwire yuko abaturage bakomeje kuba mu gihirahiro aha muri uyu mujyi wa Uvira, ni nyuma yuko n'ubundi bafite ubwoba yuko isaha n'isaha n'ubundi uyu mujyi wa Uvira waba ufashwe. Hanyuma rero inshuti bakunzi bacu, ni munyemerere mbabwire yuko isi yose, amahanga yuzuye isi yose yakangaranye. Aya mahanga yakangaranye kubera iki? Yakangaranye kubera u Rwanda. Kubera iyihe mpamvu? Igihugu cy'u Rwanda ku munsi w'ejo bamuritse imbunda zikomeye cyane, kandi akaba ari intwaro zikorerwa mu Rwanda.
nyuma rero yo kumurika izi ntwaro mu kanya ndagaruka ambabwira amoko y'izi ntwaro ibihugu bitandukanye magingo yangaya byahiye ubwoba. Mu gihugu cy'u Burundi kwikubitiro bavuze bati abandi barimo gukora intwaro none twebwe dutegereje iki, turimo kwibaza iki. Aba bahungabanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Kinshasa, abahungabanye bahiye ubwoba. Uyu ni Perezida Kagame w'u Rwanda arimo agenda asura ibi bikoresho bya gisirikare byamurikiwe Kigali ku munsi w'ejo. Ngira ngo muramubona, iki ni icyombo arimo gutestinga cyangwa se gucekinga n'imbunda za rutura ushobora kurasa mu birometero 500 n'imbunda ziremereye cyane. Akaba rero ari intwaro n'ubundi zamuritswe zikamurikirwa i Kigali ku munsi w'ejo, ni mu nama mpuzamahanga y'umutekano muri Afurika ISCA. Intwaro rero zamuritswe zirimo imbunda ntoya n'imbunda nini, izikoreshwa na ba mudahusha, izirwana ku butaka n'izikoreshwa mu guhashya iterabwoba. Uruganda Remiko rukorera mu karere ka Gasabo mu Rwanda mu cyanya cyahariwe inganda, akaba ari rwo rukora izi intwaro cyangwa se izi mbunda. Uruganda rwitwa Remiko. Hanyuma rero mu ntwaro zagaragajwe harimo amasotera pistole, kuvuga kabunda ko mu bwoko butoya ko mu bwoko bwa pistole. Hari kandi imbunda nka Alad 5 karongo 300 BKL. Iyi mbunda ngo ishobora kurasa mu ntera ya metero 500. Hakaba kandi n'izindi mbunda zikoreshwa na ba mudahusha nka AS Sniper na Alad Sniper zirasa kugera ku birometero 800. Imbunda ziremereye cyane. Muri izi mbunda zamuritswe kandi hakaba harimo n'imbunda nini zo mu bwoko bwa machine gun nka Negev Image, hamwe n'indeba kure zifasha kurasa nijoro, no kuvuga night vision sight. Akaba kandi ibirumvikana n'ibibyombo. Akaba rero ari ibikoresho bitandukanye bya gisirikare. Nubwo hari ibice bimwe na bimwe by'izi ntwaro bikigurwa hanze nk'amasasu, ububiko bwazo cyane cyane nka machine, abanyarwanda ngo kibakoze ni nk'agatendo byonyine kuba izi mbunda zikorerwa mu Rwanda, ngo ni ikindi gitego rwose cyatsinzwe n'iki gihugu. Abantu bo mu bihugu bitandukanye hirya no hino rwose nkubwire yuko bahuye n'ikintu nakwita ko ari challenge neza bahiye ubwoba, barahabuka. Baravuga bati u Rwanda rwose iki ni igitego. Abandi bari aho ngaho bari mu mandazi, umugani wa rwa rubyiruko rwo muri iyi minsi. Ni ibintu bikomeye cyane, ibintu rwose bikomeye. Ngira ngo iyi ifoto murimo murayibona, Perezida Kagame arimo kugenda akontorora neza, areba ubwoko bw'izi ntwaro. Ngira ngo abadukurikiye murimo muramubona neza mwenyewe arimo agenda azireba. Hanyuma rero reka twihuse twerekeze mu yandi makuru, uko nta gutinda, amakuru arahari ni menshi kandi ntago numva nifuza kuza gutakaza umwanya. Twerekeze rero muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mujyi wa Goma. AFC 23 ku mugoroba watambutse yarayitaye muri yombi ibyihebe by'abaterabwoba. Aba rero ngo bakaba abari intumwa za Kisekedi cyangwa se abakozi ba leta ya Kinshasa, abari batumwe aha muri uyu mujyi wa Goma guhungabanya umutekano, ariko misiyo nyamukuru ngo bari bahawe niyo kwivugana bamwe mu bayobozi bakuru ba AFC 23.
aba rero bafashwe bakaba bafatiwe ahitwa Muhindo na Nzagi ni muri uyu mujyi wa Goma ni kuri uyu wa mbere tariki 19 Gicurasi muri uyu mwaka. Abafashwe rero ngo bakaba babarirwa hagati ya 4 na 5 bari barahawe iyi misiyo. Amakuru yashyizwe ahagaragara ntago byigeze bitangazwa amazina y'aba bafashwe, ikindi kandi ntago yigeze hatangazwa ibikoresho bafatanwe. Gusa icyatangajwe nuko barwanya umutwe wa M23 bamaze kubata muri yombi, kandi ubwo ibazwa cyangwa se ibaza rikaba ryatangiye, ubwo ibindi nuko biharira bene byo. Ngibyo rero hanyuma ni mu nyemerere twerekeze mu nkuru ivuga yuko umuriro ni mu nyemerere twerekeze mu nkuru y'Kinshasa. Ku mugoroba watambutse ndababwira yuko Kinshasa habaye inama y'ikubagahu. Inama y'ikubagahu yahuje abayobozi batandukanye mu gisirikare cya FARDC. Muri iyi nama kandi ngo harimo n'umwe mu bahagarariye igisirikare cy'Ububirigi. Akaba ari inama rero ngo yahujwe cyangwa se yahuye kugira ngo hategurwe uburyo hagomba guterwa ibitero ku birindiro by'abarwanyi b'umutwe wa M23, by'umwihariko ahantu tageti za mbere ngo iyi nama yatagetinze ni muri Warikare. Muri Warikare ahandi ngo barimo gutagetinga nuko bavana mu bice bikikije umujyi wa Uvira. Ahandi hantu ariko hakomeje kubajya mu matwi ni mu mujyi wa Goma ndetse no muri Rugezi, neza neza hafi ya Minembwe. Sinjya nibaza impamvu aba bagabo buri gihe iyo bateranye mu nama badashobora gutandukana batagarutse mu gace ka Rugezi na Minembwe cyane cyane, ariko kandi no mujyi wa Goma. Abagabo rero ngo bamaze guterana, ni inama ngo yabaye ikubagahu ku mugoroba watambutse. Kabivuga yuko ngo iyi nama ishobora kuba yatumijwe n'umugaba w'ingabo z'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri iyi nama kandi ngo harimo na bamwe mu basirikare bakuru bo mu gisirikare cy'u Burundi, by'umwihariko abarimo kurwanira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikindi nakubwira nuko birumvikana n'uyu mubirigi ngo yitabiriye inama, ndetse ngo yanatanze n'ibitekerezo bitari bikeya, ndetse ngo bimwe mu bitekerezo yatanze nuko yavuze yuko bashobora kongera kubaha ibikoresho bitandukanye, ariko kandi ngo bakabongerera n'abakozi bo guha no guhugura abo mu gisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Bakaba rero ngo barimo kwitegura rwose kugaba ibitero by'urudaca by'akagenda n'akaza kuri abarwanyi b'umutwe wa M23. Reka rero twihuse noneho turebere hamwe ibitero byongeye kugabwa ahangaha muri Rugezi, neza neza hafi y'uyu mujyi cyangwa se hafi y'aka gace ka Minembwe. Ahangaha rero Rugezi n'ubundi hongeye kugabwa ibitero, na gace gaherereye mu majyepfo ashyira uburengerazuba bwa komine Minembwe. Hakaba n'ubundi habyukiye imirwano iremereye aho ihanganishije ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo n'abarwanyi b'umutwe wa M23 yifatanyije na Twirwaneho. Ni imirwano yabaye ngo kuva ku gihe cy'isa 12 z'igitondo cyo kuri uyu munsi, no kuvuga kuri uyu wa kabiri tariki 20 Gicurasi muri uyu mwaka. Ikaba ari imirwano ngo irimo kumvikanamo imbunda ziremereye n'izoroheje. Ikaba ari imirwano irimo kubera hahoze hitwa Sabune.
ni mu nkengero zaho imirwano kandi ngo irimo kubera ahitwa kwa Didasi no kuri Nyakirango muri Rugezi. Umuturage twavuganye aherereye aha Rugezi yavuze yuko ngo neza masaha ya mu gitondo bagiye kumva isasu ritangiye kuvuga. Ngo bagiye kumva rwose ngo bumva isasu ritangiye kuvuza ubuhuha neza ngo boherezaga n'abandi baboherereza basubiza n'abandi babohereza. Umuturage kandi akomeza avuga ko kugeza ubu harimo intambara ikomeye cyane ku mpande zombi, ariko ko ngo uruhande rurwanirira leta ya Kongo batangiye kurwana abasubira inyuma. Agira ati FARDC n'abambari bayo nubwo intambara ikirimo ariko batangiye kurwana abasubira inyuma kubera yuko M23 natwirwanaho ngo bakomeje kubotsa igitutu babashyidikana babavudukana. Ikindi kandi nkuko nari maze kubibabwira, usibye imbunda ntoya nini zirimo gukoreshwa muri iyi mirwano ngo harimo no gukoreshwamo n'amabombe ndetse na za grenade. Iyi mirwano rero yongeye kubyukira ahangaha mu gihe ku munsi w'ejo naho impande zombi zari zarwanye bikomeye, aho zari zirimo zirwanira ku musozi wa Nyakirango no mu tundi duce tugabanya Agasiro na Rugezi. Ni ibintu rero bikomeje gufata indi ntera, akaba ari imirwano ikomeye aho twirwanaho na M23 ngo abakomeje kugenda n'ubundi ibirukana abarwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo, ukuvuga FARDC, gisirikare cy'u Burundi, FDNB, hakaba kandi na FDLR ndetse na Wazalendo ngo abakomeje kugenda bakubitwa inshuro 23 unatwirwanaho ngo ibamereye nabi. Ngibyo rero ibyo twavuga mu Rugezi, ntago birumvikana ripoti zari zajya ahagaragara kubera yuko no kugeza ubu ngo imirwano irakomeje, ariko iteka mpora ambabwira yuko igihe ripoti isohote cyangwa se igeze ahagaragara tuba tugomba guhita tuyibagezaho 5 kuri 5. Ayindi mpamvu nuko ari mwe dukorera. Hanyuma rero twihuse ni munyemerere twerekeze iyo muri Tanzania na Kenya. Neza duhagaze hagati y'ibi bihugu byombi, ndagira ngo mbabwire yuko Perezida Samia Suluhu yahaye gasopo ikomeye cyane igihugu cya Kenya. Yihanije arangije aranihanukira abaha gasopo. Perezida Mama Samia Suluhu Hassan wa Tanzania yahaye gasopo abanyakenya, abasaba kureka gukomeza kwivanga mu bibazo by'imbere mu gihugu cye cya Tanzania no kugihungabanya. Perezida Samia Suluhu yatanze iyi gasopo nyuma y'amasaha make Tanzania yirukanye ku butaka bwayo abanyapolitike 6 b'abanyakenya. 6 bose bamaze guhambirizwa riva. Aba barimo uwitwa Martha Karua usanzwe ngo akuriye ishyaka People's Liberation Party, riri mu yakomeye atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kenya na bagenzi be barimo Willy Mutunga. Akaza kandi witwa Hussein Karidi na Hanifa Adani, bari bagiye muri Tanzania gukurikirana urubanza rw'umunyapolitike Tundu Lissu ukuriye abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'iki gihugu. Uyu mugabo ukuriye ishyaka Chadema akaba amaze igihe afunzwe ashinjwa ibyaha birimo ubugambanyi. Karua mbere yo kwirukanwa igitaraganya yari yarabanje gufungirwa ku kibuga cy'indege cyitiriwe Julius Nyerere i Dar es Salaam mu gihugu cya Tanzania. Dar es Salaam mu gihugu cya Tanzania. Uyu rero akaba ariho yarafungiwe
abangaba bose Tanzania ikaba yamaze kubahambiriza riva abantu mwe ntago ibintu biba byoroshye habe na gatoya, ntago rwose ibintu biba byoroshye. Abagabo iyo batangiye gukozanyaho rero n'umugabo n'umugore, ubwo birumvikana Mama Samia Suluhu wa Tanzania na Perezida William Ruto. Hanyuma rero uyu mugore aheruka kumvikana yibasira Tanzania avuga ko hari igihugu kinyamuryango cya EAC gikomeje gupfukirana ijwi rya opposition mu karere. Perezida Samia Suluhu nyuma yuko Karua na bagenzi be bari bamaze kwirukanwa ku butaka bwa Tanzania yumvikanye avuga ko igihugu cye kitazihanganira uwo ari we wese ugambiriye guhungabanya umutekano wacyo. Magambo yagize ati dutangiye kubona imyitwarire y'imirimbanyi ziri kwivanga mu bibazo byacu. Niba barakumiriwe mu bihugu byabo ntibagomba kuza guteza imvururu hano. Iki gihugu gikomeje kuba kimwe muri bike bifite umutekano udahungabanye, bityo ntitugomba kwemerera abantu bafite imyitwarire mibi bo mu bindi bihugu kuza guteza umwijyane hano. Perezida Samia Suluhu wa Tanzania yaboneyeho gusaba inzego z'ubuyobozi kutazemera na rimwe abajujubije ibihugu byabo kwinjira muri iki gihugu cyabo. Ku rundi ruhande Perezida Samuel William Ruto wa Kenya nawe yagize icyo abitangazaho, aho yavuze ko byanze bikunze ibi bibazo bagomba kubyicarira bakabishakira umuti wihuse. Ati tugomba kubitekerezaho tukabifatira umwanya tukabishakira umuti wihuse. Ngibyo rero ibiri hagati y'ibi bihugu byombi akaba ari umwuka watangiye gusa naho uzamukamo akantu kagatotsi, ariko byanze bikunze twizere yuko ubwo biraza kubonerwa umuti bidatwaye ikibazo cyangwa se bidateje ikibazo. Hanyuma rero nshuti bakunzi bacu mudukurikira hano ku Ibendera TV, munyemerere mbashimire kandi bifurize gukomeza kugubwa neza. Abagiye mu kazi muhaye muronke, abatagafite cyangwa se abatameze neza n'ukwihangana kandi mugakomera. Hanyuma nawe udukurikiye hano nkwibutsa guterekaho like yawe, kandi nanagusaba niba utari wakora subscribe, uyu niwo mwanya wawe mwiza, nyemerera uterekeho subscribe ubundi dukomeze kuzajya tubana mu makuru atandukanye hano ku Ibendera TV. Ndabashimiye cyane rero, tuze gusubira amasaha ari buze gukurikira. Gahunda za Ibendera zo zirakomeza, amwirirweho, Imana ikomeze kubaha ubuzima bwiza.